Untuk bahan taburan, aduk rata bahan taburan berupa 150 gram kelapa parut kasar, 1/4 sendok teh garam, dan 1 lembar daun pandan, kukus 15 menit. Aduk rata 75 gram singkong parut, 200 gram gula, 1/2 sendok teh garam, dan 1/4 sendok teh vanili bubuk. Bagi adonan menjadi 2 bagian, 1 bagian tambahkan 1/2 sendok teh pewarna merah muda, aduk rata, sisanya biarkan putih. Selanjutnya, ambil daun pisang, beri adonan merah berdampingan dengan adonan putih, letakkan 1 buah pisang tanduk, bungkus dengan adonan, semat dengan lidih, lakukan sampai adonan habis. Kukus di atas api sedang 40 menit sampai matang, potong-potong, sajikan bersama bahan taburan.